Ари са ҟасҵоит ҳәа ахаан сыҟаҵам. Аруаа рыӡрыжәырҭа Аҟәатәи араҵараиурҭаҿ ҳаҟоуп. Уажәы арахь имҩахоуп ҳасасгьы, иара адҵа ҷыда изыԥшуп, аха уи арбану макьана издырӡом. Дежурный по контрольно-пропускному пункту курсант Хагуш. Товарищ полковник, вам Кучеберия Гудица. Разрешите пропустить? Есть. Проходите, вас ждут. Ателехәаԥшцәа, сара сыззымдыруа шәыҟазар, амузыка снапы алакуп. Аҩбатәи акурс, ахор-адирижиор Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара сҵоит. Насгьы аус зуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аҟны, сыхкынагӡаҩуп. Иахьа сара саҭааит арратә училишьче, ара сара дысзыԥшуп Ҳамидан, аха сара исзыԥшу сыздырӡом, убри аҟынтәи уахь сҿынасхоит. Абзиара шәымаз. Бзиара убааит, Гәдиса, ишԥаҟоу угәалаҟазаара? Хар сымам. Гәдиса, ишубо еиԥш, ҳаԥхьа абџьар шьҭоуп. Уажәы абџьар аибыҭашьа, аимхшьа уҳарбоит. Иҟауҵахьазма уара ахаан? Мап, ахаан. Уажәы аруаҩ иуирбоит. Ари аус 13 секунд азԥҵәоуп. Угәы ишԥаанаго, иулшома 13 секунд рыла? Сгәы иаанагоит, мап. Аха уҽазушәароуп. Уажәы Денисгьы уаргьы шәаансыжьуеит, зегь уирбоит. Уааи, угыл. Раԥхьаӡа иамухуеит амагазин. Крышка ствольной коробки иамухуеит. Возвратный механизм. Затвор иара иамухуеит. Газовая трубка абра абас иамухит. Ашомпал ҳәа изышьҭоу амухит. Абри ала еимыхра автомат. Аибыҭара ишеимаҳхыз еиԥш еибаҳҭоит. Абри абас абрахь иоуҭоит. Газовая трубка. Абас иоуҭоит. Затвор. Абас иоуҭоит. Возвратный механизм. Гәдиса, игәнукылаз шьҭа ухала инагӡа. Раԥхьа иамухуеит амагазин. Абри, нас абри, нас абри, нас абри, нас. Абџьар аимыхреи аибыҭареи 13 секунд азԥҵәоуп. Уажәы атаймер ала игәаҳҭоит шаҟа секунд рыла иузеимыху, иузеибыҭоу. Ухҩазар, ҳалагоит. Ааи, сыхиоуп. Уалага. Денис, дышԥажәба ҳасас? Шаҟа секунд рыла инаигӡеи? Ари абџьар еимыхреи еибыҭареи азыҳәан 13 секунд аԥҵоуп. Уи азыҳәан Гәдиса имихит минуҭк рыла. Раԥхьаӡа азыҳәан ицәгьам ҳәа исыԥхьаӡоит. Хәыҷык иаҳа ирлас иҟасҵоит ҳәа сгәы иаанагон. Хәыҷык сгәы иахьнашьуеит, аха уи нас шәа исырҽеип ҳәа сгәы иаанагон. Денис, аԥышәа уоур, иҵегь ирласны еимухлоит. Ааи. Аха ари адҵала ҳалагаӡом, даҽа дҵак узыԥшуп. Уазыхиоума? Ааи. Ус анакәха, уажәы иудаагалоит. Бзиара шәымаз, Дмитри Омар-иԥа. Бзиа жәбап. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, ҳасас уажәы идаҳгало адҵа арбан? Ари ижәбо ацәаҳәа ахысра азыҳәан иушәызароуп иара иахәҭоу еиуеиԥшым амаҭәа. Убри аҟнытә, иахьа ишыжәбо еиԥш, аҷкәын деибаҳҭоит еиуеиԥшым амаҭәала. Убри нахысгьы ҳаихәаԥшып шизалҵуа еиуеиԥшым ацәаҳәа ахысра. Ацәаҳәа ахысра азыҳәан иаҭахуп минуҭки 30 секунди. Уазыхиоума ацәаҳәа ахысра? Сгәы иаанагоит, аиеи. Ус акәзар, ҽеибаҳҭап. Бзиоуп. Са сышәԥырхагахаӡом. Иуцәыхьанҭоума? Мап, хар амам. Ихьанҭазаргьы, маҷк иучҳароуп. Ушьҭагьы уцәыхьанҭан уи аара, сгәы иаанагоит, а? Хәыҷык ихьанҭоуп, аха акгьы аурым, иҳачҳап. Ари аибашьҩы изыҳәаны ада ԥсыхәа змам маҭәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара 8 кьылак рҟынӡа иҟоуп. Ари убжьароуп. Ҳалагап ҳәа сгәы иаанагоит ахаҟынтәи. Ацәаҳәа ахысра уазхиоума? Сазхиоуп. Ҳалагеит. Ирццак, хәыҷык ирццак. Сара амузыка иадҳәало аҩыза ҟасҵоит ҳәа ахаан сыҟаӡам. Уи ус ауп, хәыҷыкгьы сацәшәоит. Уф, сааԥсеит даараӡа, аригьы сцәыцәгьахар ҟалап. Иуцәыцәгьахар ҳаниааӡам, иуҭахымзар мчыла уҳарҟаҵоит, иузымдыруазар иуҳарҵоит. Уалага анагӡара. Уара. О, молодец. Отлично. Отлично. Изынагӡама ҳасас адҵа? Қәшьарас ишәҭои? Ацәаҳәа дшахысыз ала, нас, анорматив ишаҳәо еиԥшҵәҟьа дахьымӡеит, аха ишаазаалакгьы дыцәгьам ҳәа иԥхьаӡоуп иахьатәи амш ала. Иугәаԥхама? Ааи, сара даараӡа исгәаԥхеит, аха хәыҷык исцәыцәгьан абри аҵыхәтәантәи иҟасҵозгьы, даараӡа сацәшәеит, аха сгәы иаанагоит исылшеит ҳәа, иара Дмитри Умар-иԥагьы ибон, нас дахьсыхәаԥшуаз саргьы хәыҷык сгәы сырӷәӷәон, избан акәзар, на. Иаргьы даасықәыӷәӷәон дсацәажәон. Ааи, иаргьы зны-зынла даасықәыӷәӷәон дсацәажәон. Дышԥажәба иара иреиҳау аҵараиурҭа даналагалак ашьҭахь шәа шәышҟа дымҩахыҵыр дшәыдышәкылома? Дҳадаҳкылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, уи адагьы иҳамоу алшара иахьатәи еилақәыршәаны иаҳҳәарц ҳҭахуп, иҩызцәа ирабжьеигартә еиԥш, 11-тәи акласс иалго аҿар ишҳадаҳкыло еиԥш, арратә военкоматқәа рҿы инеины, иахәҭоу адокументқәа еилкааны, адокументқәа еизганы ишҳадаҳкыло, иргәаԥхап ҳәа ҳгәы иаанагоит шәҩызцәагьы. Иҭабуп идуӡӡан ҳасас идыжәгалаз адҵақәа рзы. Гәдиса, уареи сареи ҳамҩа иацаҳҵароуп. Абзиараз. Иҭабуп. Иузеиӷьаҳшьоит ақәҿиарақәа, аманшәалара. Иҭабуп. Нала, бзиара шәымаз. Бзиа жәба. Иахьа иарбан спорт хку идаҳгало ҳасас? Ҳасас иҳарбар ҳҭахуп оффроуд аспорт аганахьала иаҵанакуа ахыҩгашьа шаҵатәу. Аԥхьаҟа ҳахьцо аус иаҳзыԥшу ҳаздырӡом, аха зегьы ҳара иҳалшо иаргьы иҳарбар ҳҭахуп, дацныҟәарц, иҵарц. Иарбан хырхарҭоу изалышәхуаз? Ҳабацо иахьа? Иахьа Цабал ҳхалоит, насгьы Цабалантәи ҳмҩахысуеит Кодорское ущелье аганахь. Уи амш иаҳанаҭар, ԥшӡала иааҳамоу зегь, ҳамч зылшо зегь анӡа иҳарбоит. Инал, иаҳшәырдырыр ҳҭахуп иахьа ҳазлацо амашьынақәа. Первая машина у нас Nissan Patrol. Она не в стоковом состоянии. В нём был изменён мотор. То есть мотор стоит от BMW M57. Рауль, расскажи, пожалуйста, доволен ли ты машиной? В целом, что можешь рассказать про свою машину? Так, всем здравствуйте. Машина, да, реально, там поменянный двигатель. Двигатель стоит дизельный от BMW M57. Это было моё решение, в принципе, которое я выбрал, потому что много было вариантов, что я могу поставить туда, но я решил остановиться на простом двигателе, на M57. Помимо движка по машине особо таких изменений особых нету, но я его чуть-чуть приподнял. Колёса 35-е стоят, плюс 5 дюймов. Это что касается ходовой части. В основном по двигателю я в ближайшее время даже не планирую ничего дорабатывать. Следующая у нас машина тоже Nissan Patrol. В нём установлен мотор от Toyota 3UZ 4,3 бензиновый. Хозяин у нас Джама. Джама, расскажи, пожалуйста, доволен ли ты машиной и что бы ты хотел бы видеть в этой машине помимо этого мотора? Да, Инал, в принципе, доволен полностью. Машина получилась хорошая. Собирали её наши друзья в Абхазии, установили двигатель от Toyota 4,3 литра. И ещё много было доработок. Вкратце, да, машина очень хорошая получилась. Следующая машина — это Mercedes G-класса. Это моя машина. Я её приобрёл у Дамея Хрухмал. Кстати, эту машину собирал непосредственно сам хозяин Дамей Хрухмал. Установил сюда мотор 4,3 3UZ, японский двигатель вместе с коробкой. На самом деле я очень доволен. Работа очень была сложная. Процесс этой работы мы всё прекрасно видели. Мы вместе дружим, и машиной, ещё раз повторюсь, я очень доволен. Спасибо огромное. Ребят, следующая машина у нас Toyota Surf. Хозяина зовут Бага. Бага, расскажи, пожалуйста, про свою машину. Машина у меня японского производства, всё в стоке, двигатель стоит 1KZ, дизельный. Никто никакие изменения сюда не вносил. Всё в стоке. Единственное, что сделано, немного поднята машина, всё, да. В остальном меня всё устраивает на данный момент. Ну, на будущее, возможно, будет что-то другое. Ну, на сегодня всего хватает. Всё, спасибо, Бага. Следующая у нас машина — это УАЗик, УАЗик Хантер. Её хозяин зовут Амаль. Расскажи, пожалуйста, про свою машину. Это УАЗ Хантер 9-го года. Здесь стоит его родной мотор, плита 2,9. Какие доработки? Стоит лебёдка, усиленный бампер. Также стоят колёса 32 9,5 грязевые. Спереди стоит блокировка. В принципе, мне всё устраивает. Машина показывает свои результаты, которые достойны в лесу и во многом даст фору вот всем вот этим машинам. Спасибо тебе большое. Инал, амашьынақәа ҳшәырдырит, уажәшьҭа сгәы иаанагоит, иаамҭоуп адәықәлара. Аиеи, шьҭа амҩа ҳақәлартә азин ҳамоуп. Шаҟа аамҭа ҳадхалои? Аамҭа, нас, сааҭи бжаки амҩа ҳақәхалоит Цабаланӡа. Ҳа ҳахиоуп. Всё, ҳдәықәлеит. С Богом, всем удачи! Гәдиса, уареи сареи сааҭк инеиҳаны амҩа ҳақәзаауеит. Убри аҟынтәи аамҭа ҳамоуп ҳаицәажәартә еиԥш. Ҳдырраҭара, ишудыруа еиԥш, илахҿыху аԥсшьара иазкуп. Уахәаԥшхьоума адырраҭара? Ааи, сахәаԥшхьеит зныкымкәан, даараӡа исгәаԥхоит. Уара илахҿыху аԥсшьарахқәа рахьынтә иаҳа угәы иақәшәо ҳәа акрыҟоума? Ну, аԥсшьара мшқәа уажә иаҳҳәап, аԥхынра амшын ахь аныҟәара, аԥсабара, уи даараӡа бзиа избоит сара. Убриоуп сара сзыҳәан аԥсшьара бзиа. Насгьы иахьа ашьхарахь ҳахьцо, убригьы даараӡа илахҿыхуп, избан акәзар, ари сара раԥхьаӡа акәноуп абас амҩа санықәла. Гәыхыҭхыҭра зцу аԥсшьарахқәа рҿы ухы ԥушәахьоума? Амшын аҟны иаҳҳәап, апарасеилинг ҳәа изышьҭоу, убраҵәҟьангьы схы ԥысшәахьеит, даараӡа убригь сгәаԥхоит. Екстремалтә ԥсшьарахқәа рахьынтә узыцәшәои? Иҟоума ус еиԥш џьара акы? Ус иҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь рзыҳәа, зегь рыҟны ухы ԥушәароуп. Гәдиса, ухәыҷра ашықәсқәа абамҩаԥысуаз? Са схәыҷра шықәсқәа мҩаԥысуан Џьали Баслахәи. Џьал сандуи сабдуи инхон, сара Баслахә сынхоит. Нас ашкол аҟны аҵара, Очамчыратәи ашкол-интернат, убра аҵара сҵон. Схәыҷра шықәсқәа инаркны амузыка даараӡа бзиа избоит. Раԥхьаӡа амузыкатә школ сҭалеит, абри ажәытә рҳәагатә инструментқәа, аԥсуа рҳәагатә инструментқәа, урҭ срылгеит, нас асахьаҭыхра, уигьы амузыкатә школ аҟны, уигьы салгеит. Нас сара, аиаша азыҳәаны, ҩышықәса аҽазыҟасҵон, 10-тәи, 11-тәи класс аҟны амедицинатә занааҭ алысхырц сҭахын, аха убыс иҟалеит, апрофессор ду, адирижиор Нодар Ҷанба Очамчыра даҭаан даныҟазы, убри дсыҿцәажәан, нас сани саби дрыԥхьеит, абри амузыка инапы алаикыроуп, избан акәзар, иара илоуп зегьы, нас аҟазара илоуп ҳәа аниҳәа, иара убыс иҟалеит, саргьы сақәшаҳаҭхеит. Иахьа уажәраанӡа сара аҩбатәи акурс астудент соуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны, адирижиор изанааҭ аҵара сҵоит. Уи нахысгьы сара сҭоуп аҳәынҭқарратә училишьче, акультуратә училишьче, уа ажәлартә, ну, жәлар ринструментқәа убарҭ сҵоит. Нас еиҭа ашәа сҳәоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аҟны, уагь сыхкынагӡаҩуп. Гәдиса, нас аԥсуа шәақәа рынагӡараҿы уадаҩра узцәырҵӡом. Абри аԥсуа шәа «Гәдиса хаҵа» удыруама? Ааи, издыруеит. Иаҳҭахуп абыржәы иаҳзуҳәарц. Амала убжьы ҭыганы. Орада, Гәдиса хаҵа, орада, сиуараидам, ораида, хаҵеи хаҵа, аԥсуа хаҵа, орада, сиуараидам, ораида. Инал, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, уажәы абраҟа ҳзаангыл, иҟаҳҵои? Ара ишәҳаанкылоит, аԥхьа ҳпакышақәа ҳардоит, избандоу амҩа иаҳзыԥшу аԥхьаҟа аҳәынҵәа идуны иҟалоит, ҳпакышқәа анурдалак иаҳа проходимость ауеит амашьына, иманшәалахон. Уажәы абра ижәбоит, бага аманометр имоуп, аманометр ала уровень ҳаргылоит ҳпокрышкақәа. Инал, ихымԥадатәны амашьына арныҟәцаҩцәа зегьы ирыцу арбану? Ирыцу, аиеи, абра сбагажник аҟны ишәсырбоит, иҳамоу ҳаисып. Абри аманометр ахьӡуп. Ари аԥхьа инаргылан апокрышкақәа ҳардоит. Ари иунарбоит шаҟа иурдаз. Егьи нахыс абра иҳамоуп анасос. Иара насгьы шаҟа рдатәуи? Ари нас иарбан покрышкақәа узаҵагылоу. Абыржәы сара сҟны, сара спокрышкақәа исырдоит 1,0, 0,8 зны-зынла амҩа шаҟало ҳбоит, иаҭаххар еиҭах иҳардоит. Иара ус шаҟа ыҟои уа уажәы? Абыржәы 2,1 ауп, где-то. 2,1. Нас уахәаԥш, ара иҳамоуп анасос. Анасос ашьхаҟа умцо, иумамзар даара ицәгьахоит. Анасос апокрышка абри нахысгьы арахь ҳандәықәло арчра азыҳәан аганахьала. Ари ашылақәа ахьӡуп. Џьара ахаҳә унҟьаны апокрышка ԥужәозаргьы, уи азапаска ҳамоуп, аха иузыҟаҵом. Аремонт аус аганахьала абарҭ аусқәа умазароуп. Абри нахыс ари абуксировочный трос ауп. Абригьы узҭазароуп. Избанда уҩыза дҭахазар, умашьына бжьысызаргьы, иаҟазаалакгьы абри атрос умазароуп. Уи урысшәа уҳәозар, динамический тросгьы ашьҭоуп. Ари ашака лоуп, еиҳа имариоуп, нас иҿоумҳәарц азыҳәан абри иаауртәуеит, афаркоп аума, крючок аума иаҿаурԥоит, иауркуеит, иузыманшәалахо. Иара амашьынақәа зегьы ирнаалома? Изнаалогьы аҟам. Уигьы фаркоп обычныйқәа змоугьы ыҟоуп, абри ашака лада иахурԥоит. Абри нахыс, абри иахьӡуп опускач, урысшәала уҳәозар. Абригь умазароуп, ухаҭа уаҟазар, уккумулиатор тәар, амашьына усура уҭахызар, абри ала аус ауруеит. Ари ижәы уаанӡа ҩыза рымаӡамызт, прикуривательқәа рыхьӡуп, иаусдыруан. Абри нахыс, абра ишәсырбар сҭахуп, огнетушитель амашьына иузҭазароуп. Ашьха уцома, уахьыҟазаалакгьы есымша огнетушитель амашьына узҭазароуп, аптечкеи иареи. Егьи нахыс ацаԥхақәа. Ара иоуп трещотка, зыхьӡу рожковыйқәа, обычныйқәа, ушцо умашьына бжьысызаргьы, уҩыза имашьына бжьысызаргьы, амҩа ҳшану, ҳзыԥшу ҳаздырӡом, ҳзықәшәо ҳаздырӡом, ацаԥхақәа есымша иузҭазароуп, уахьыҟазаалаҟазаргьы. Нас абнаҟны уанцо, аҵлақәа каҳауеит. Абра сҩыза имашьына аҟны иҭоуп, адружба ҳазҭоуп, аиха ҳазҭоуп. Ари, урысшәала уҳәозар, амачет ахьӡуп, џьара аколючкақәа урыцқьозаргьы, амҩа хҵәаны умцозаргьы, иузыманшәалоуп. Абри хәыҷқәак узҭазар, уахьыҟазаалакгьы уманшәалахоит. Инал, уажәы Гәдиса дшәыцхраауеит шәус аҿы, шәызлаго аус аҿы. Всё. Ижәы усырбоит ҳауа злауҳашьҭуа абри аманометр ала. Аԥхьа угоит, ашьҭахьтәи апокрышкахь ҳаиуеит. Абри аколпачок иумырӡароуп. Иаамухит, уҿаԥхьа ишьҭоуҵоит. Аԥхьа, абри убома, абас иаадкылан, абри урҵәиуеит. Ианлаурҵәилак, абас иаауҭеит, иурххеит, нас аҩныҵҟа абри ала азолотник аауртуеит. Абас ааҟауҵоит, убома, аҿахҳәа аҳауа цеит. Абас ааҟауҵоит, иурҵәиуеит, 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 азолотник амнахуеит аҩныҵҟа. Азолотник аамухит, абас хәынтә-фынтә иааҟауҵоит, оборотов, ишьҭа аманометр унахәаԥшлак, аҳауа шаҟа узноу унарбоит, убома, ҩба ҳәа иануп ами. Абри иурдарц азыҳәан, абрахь абас уаахоит, ашыхҳәа аҳауа цоит. Уааԥшуеит хәыҷыӡак, иауркуеит, иунарбоит. Шаҟа унашьҭыз. Аиеи, акы анӡа илбааҳгароуп. Акы ахьану убома? Ааҟауҵеит, еиҭа хәыҷыӡак ҳааԥшуеит. Аҵахҳәа абас иауркуеит. Ҩынтә-хынтә игәоуҭароуп шаҟа илбаауа апокрышка. Хәыҷыӡак ааҟаҳҵоит. Акы ҟалеит. Нас, абри азолотник иамаҳхыз, абри аԥхьа аҵан абас иааурҵәиуеит. Азолотник наҟ иауҭоит, иурӷәӷәоит ибзианы. Нас агәҭатәи ачасть абас иаарҵәины, аманометр унапы иакуп. Всё. Аколпачок иарҭо аҭыԥ ахь иаҳҭароуп аҳәынҵәа мҭаларц. Аҳәынҵәа ҭалар аманометр иабжьнахуеит, ииашаны иунарбаӡом нас. Абри аԥхьатәи апокрышка иулшозар. Ари раԥхьаӡа акәны схы ԥысшәоит, убри азыҳәан хәыҷык исзалымҵыргьы саҭашәымҵан. Уажәы ари инауҭалак, абри аҩныҵҟа аҵаны азолотник амоухуеит, наҟ абас. Абас. Уақәыӷәӷәан иурҵәила. Ааи, о, шьҭа абра. Аиеи, аиеи, аиеи. Ирҵәила, ирҵәила. Иаҳа азолотник намоухлак, аҳауа ацара азыҳәан имариахоит. Аиеи. Ишьҭа аманометр уахәаԥш. Уи иаушьҭ. Ааи. Иунарбоит. Ҩба ыҟоуп. Ҩба унарбоит. Ишьҭа абри ала аҳауа аушьҭ. Аиеи. Абас зны-зынла уахәаԥш, аҳауа акы аҟанӡа инеилак, иааныскылоит. Иаанукылоит. Всё, шьҭа иауркыр ауеит. Аманометр шьҭауҵоит, азолотник ауркуеит, ибзиан иаркы. Ибзиан иумыркы, аҳауа ҭыҵлоуп. Инурҵәиуа абри анасосок ауп изахьӡу, иукызароуп. Всё, шьҭа амоухоит, ишьҭа абри ацентровка иара ахаҭа аманометр зқәу. Наҟ. Аанкыли? Иаанысхуеит. Абас. Нас ари иаанханы иҟоу асыркуеит. Иауркуеит, аиеи. Аҳәынҵәа аҭамларц, аиеи. Сгәы иаанагоит исзалҵит ҳәа. Аиеи, узалҵит. Знык ала аус ауаҩы иззымдыруа азыҳәан ибзиан иҟауҵеит. Агәыбылра умоуп, избоит. Уареи сареи ижәы ҳмашьына еиқәҳаршәеит, ишьҭа ҳҩызцәа рмашьынақәа еиқәыршәаны ҳдәықәлоит. Инал, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, оффроуд ҳәа изышьҭоу аспорт хкы аҿы шәхы ԥышәшәо шәанбалага? Сара сдиадька ашьхаҟа сныҟәигон, сақәиртәон амашьына, аруль сиркуан, ахи аҵыхәеи сзеиҭеиҳәон схәыҷижьҭеи. У нас схатәы машьына анасхәа, џьип санлақәтәа, аҩызцәа сырҳаит, ашьхаҟа иныҟәо рыԥсы ршьоит, аус зуагьы убап. Ицәгьоуп даара амашьына аныҟәцара ашьхаҟан, даара имашәыруп. Сара аҩызцәа даара идуны исырҳаит. Абжәыгьы Урыстәылантәи асасцәа ҳанзаауа, џьара ашьхаҟа сцозаргьы, абжьгара анысҭаху сҩызцәа сырзасуеит. Ерасҭ Бераиа ҳәа дыҟоуп, ҳҩыза ҷкәын. Уигьы иареи сареи агруппа аан ҳаибадырит. Южный Приют аганахь ҳцома, Чхалта ҳцома, ҳахьцозгьы есымша сиазҵаауеит ирԥшӡаны, ирхааны, ишԥаҟаҳҵари, избандоу иаҳа аопыт имоуп. Еиҳараӡак иарбан хырхарҭақәа шәахьцо шәгәыԥгьы шәаргьы? Еиҳарак группала ҳанцо, ҳныҟәоит Мамзышьха, асы анлеиуа, аӡын третий смотровойнӡа машьынала ҳхалоит, ахԥатәи смотровойнӡа машьынала ҳхалоит, нас уа снегоходқәа захьӡу ҳрықәтәан ҳкатаиуеит. Ус Афонантәи абжьы ааскьа, Афонантәи выезд ҳаман, Афонантәи ҳдәықәлеит шьхала, ҳаҿаланы Каман ҳалбааит, убригьы аамҭагьы даара ибзианы иаҳхаҳгеит, аҩызцәа ҳзааит Урыстәылантәи, убарҭ аспорт аганахь иацныҟәо. Стой, Джама! Стой, стой! Уходишь! Давай, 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 давай! Стой! Тише, тише, тише. Хорош. Давай, теперь смело. Абри аҭыԥ аҿы ҳахьгылоу даара имариаӡам, избанду абра аӡы иаӡәӡәоит амҩа, амашьына диагональны игылоит, аблокировка змам амашьына, амостқәа рҟны аблокировка зқәылам, хәыҷык ицәыцәгьоуп. Дааиуеит Арута аҷкәын, аблокировка изақәгылаӡам, аха абри аҭыԥ диасыртә игәы иҭоуп. Ҳахәаԥшып. Рауль, дай направо чуть-чуть, прямо и назад направо, понял? На меня! На меня! Стой, стой! Назад теперь, руль наоборот выломай! Да! Давай назад! Всё, стой! Теперь сюда! Прямо, прямо сюда, руль сюда, руль сюда! Давай! Всё, прямо! Теперь ходом! Иааиуа амашьына УАЗик аԥхьа аблокировка амоуп. Амаль Хагәыш иоуп. Абри хәыҷык ицәыцәгьоуп. По чуть-чуть. Руль выломай! Давай! Давай, пошёл по чуть-чуть! Надо наступить с той стороны! Давай, давай! Амаль налево, Амаль налево! На меня, давай! Давай, брат! А теперь ходом, ходом! Стой, стой! Давай, стой, стой! Вот пошёл! Умница! Вообще резкие движения не нужны. Влево дай на меня. На меня. Стой. Тихо, тихо, умница. Влево! Вот слезь с скалы сюда. С скалы, да-да-да, слезай. Хорош! Абыржәы ижәбар алшоит адиагональка аан фаркоп иа бампер шԥаҳҽыз. Ари аусқәа ашьха уанцо, акгьы умҽакәа узааӡом. Абналоуп, абна улазар убысоуп, есымша угәы коумыжьроуп. Ари зегь узаҟаҵоит, аха абри гьама змоу аус цаны ашьха анаԥсышьара еиӷьу акы аҟам. Ари зегь ҿыц ҳақәҳаргылоуп. Всё. Абыржәы ишыжәбаз еиԥш, ҳахысит аҭыԥқәа, диагоналқәа ҳахьиасыз, хәыҷӡак амашьынақәагьы иаацәаҳаҟьеит, стопгьы кԥаҳҽит, аха уи ҳара ҳааннакылаӡом, аԥхьа иаҳзыԥшу шьҭа аҳәынҵәароуп. Аҳәынҵәа аны иаҳа интересно ихоит. Жәаргьы ауеит, ахаҳә иаҵасны жәар ауеит, абжа аншҭаужьлак аҳәанҵәааны арезина маҷӡа азин ианыҟоу иахҟьар ауеит адиск. Уи аурысшәала уҳәозар, может разбортироваться. Нас уи амашьына аҭыгара мариоу? Аҭыгара иоуп, адомкратқәа уааҩахоит, амажьдиск аурыцқьоит, мана бензин ала, мана дрыхлопушка ала иҟаиҵоит, мана тросқәа рыла еиҟәыӷәӷәаны апокрышка наҟ иурчуеит. Уи аҭыԥ ахь иҭауртәоит. Уажә макьана сыҟаз ҳашьҭахь иаауа амашьынақәа зегьы. Уи ара иҳамоуп. Уи абжа акальиа унҭагылалак, ас уеинҟьо, уеинҟьо, акальиан унцо, убысҟан усқәа урықәшәоит. Ҳара аҩыза макьана ҳмақәшәаӡац. Абрагьы аҳәынҵәак ыҟоуп. Ара амашьынақәа рацәаны ииасхьеит. Инал, уажәы аҳәынҵәа ршьшьы ҳалалоит. Ҳалалоит, аиеи. Амотор хәыҷык иашаны аусура иаҟәыҵит, шәахәаԥшыр ауеит, иҭрысуеит. Ҳахәаԥшыр ҳҭахуп, акатушкоума, апроводоума изхҟьаз. Всё, катушка фишка хәыҷык иаамҵан иаҳҭеит, ҳдәықәлартә азин ҳамоуп. Колёс крутим. Уажәы аԥхьаҟа иаҳзыԥшу аиама даара цәгьахоит аисра. Ациақәа иҳаҵарҳәоит ишцатәу, ишхьаанкылатәу, убригьы ҳарзыӡырҩуеит, избанзар арахь игылоу иаҳа еиӷьны ирбоит асалон аҵкьыс. Ҳанҭас аӡы. Мотор хәыҷык акритикуеит иалагеит. Акалиа дууп, ҳхаҭа ҳҭыҵыртә макьана азин ҳамоуп. Некуда идти. Колесо, опа, будет наверх. Уажәы, Џьама диасуеит, нас ҳаргьы еиҭах, диасуеит, убри са сақәгәыӷуеит есымша. Диасуеит. Џьама, уеиха! Абжьаҩбатәи аиама ду анҳахьааиз, аԥхьа сара сҭалеит, аха аӡы аныкша, амотор ахь акатушкақәа аӡы анақәҭәа, амашьына ицәеит. Ицәан ду, нас ашьҭахь сҭыргеит, абри нахыс аҷкәын, Џьама ихьӡуп, диасит. Аҩбатәи амашьына, УАЗик Амал, диасит. Абрахь ижәбартә азин шәымоуп, апатруль, иТоиота Сурф инҭалаӡеит, хәыҷык машьына уиаарагьы дыргәаҟыр рҭахӡам рҳәеит, аха аԥхьаҟа еиҭах абыржәы зегьы аиамақәа ирзыԥшуп. Ижәы еиҭах сҭалар сҭахуп, игәасҭартә, сзиасуама или сзимсуа. Смиасыр абри аиама, Џьама лебиодкала дсыцхраауеит. Уажәы аҩынтәра ҳҭалоит. Иаҳбап, иҳалшома, иҳалымшо, аҩыза. Аҩбатәи аан сҭахеит, сызҭахазгьы еилыскаауеит, ара рҩыза апокрышкақәа аҷкәынцәа ирзаҵагылоу, абра ҩ-машьынак иисыз, дара ртәқәа рҩыза сзаҵагылаӡам, сара стәқәа еиҳа затрасовойқәоуп, аха арҭ аҳәынҵәақәа рзыҳәаноуп апокрышкақәа заҵагылоу, убри азыҳәаноуп имарианы изисыз. Абрахь аҷкәынцәа сара стәҩыза иззаҵагылоу апокрышкақәа нҭалаӡеит, иҟало рдыруан, изыҳәаноуп. Ижәысҭыргоит, исаҩсны сцоит. Гәдиса, издыруеит, уара ашәаҳәара анаҩсгьы ажәеинраалақәа шуҩу, аҟазара унапы шалаку. Иарбан жәеинраалақәа иуҩу, тематикас ишьҭухуеи? Сара, ааи, ишызгәашәҭаз еиԥш, ажәеинраалақәа сыҩуеит, насгьы бзиа избоит абри иаҳа агәаҟра иазку ажәеинраалақәа, уи ауаҩы, иаҳҳәап, џьара аӡәы ицәаныррақәа гәаҟрак азыҳәа акы анеиҭеиҳәо, убри сара исыдкыланы сыҩныҵҟа, нас ишԥасҳәари, ихьаа сыдкыланы, нас цәаҳәала ажәеинраала сыҩуеит. Иулшома џьара цыԥҵәахак уаҳзааԥхьарц? Ааи. Аҵх иагәылакын ахьаа, аеҵәақәа кыдшәара иаҿын, алымҳа кыдҵан аԥсабара, даанызкылода ҳәа иԥшын. Лыҩныҵҟа иҭагьежьуан ахьаа, дыԥсуан, ихьшәашәон лгәаҭа, зегь акоуп, исызшом уаҳа, иҟам сыззаԥсоу ара. Исылшаз абри ауп ҳәа дгәаҟуа, изынлыжьуан лыԥсы анцәа, иҟасҵазеи ҳәа дӷызуа, илгәалашәон илзааигәоу ауаа. Ашьаҟәанда лара илылҵуаз, адгьыл дахьықәыз иазынхон, лхәыцра иалаз абзиабара лыԥсҭазаара зегь ҭанархон. Ирацәоума иуҩхьоу ажәеинраалақәа? Ажәеинраалақәа ирацәаны ҳәа, аба, 100 рҟынӡа исыҩхьеит, аха иҟоуп иара Facebook аҟны абас акык-ҩбак исгәаԥхо, мызкахьы знык-ҩынтә, нас искьыԥхьуеит Facebook аҟны. Насгьы уажә аабыкьа «Алашара» аредакциа аҟны исыԥхьан, убраҵәҟьангьы ирысҭеит, 10 балл рхеит 10 жәеинраалак. Ажәеинраалақәа рнаҩсгьы уара асахьагьы ҭухуеит, усума? Уажә иаҳҳәап, урысшәала уҳәозар, профессионально ҳәа акәымзаргьы иҭысхуа асахьақәа, иаҳа абри абстракциа ҳәа изышьҭоу, убри иаҳа исзааигәоуп. Насгьы урҭ ирацәаӡам, избан акәзар, нас сара уажәы аабыкьоуп саналагаз асахьаҭыхра, макьана азыҳәан аӡәгьы исмырбаӡац, аха иҟалап аамҭакгьы урҭ рцәыргара ансылшо. Гәдиса, ҳазегь гәазыҳәарак ҳамоуп. Уара угәазыҳәара арбану? Сара иахьа аҩбатәи акурс аҟны стәоуп, адирижиор изанааҭ ала. Абар, даҽа хышықәса рыла салгоит. Саналгалак анаҩс сҭаларц сҭахуп аконсерваториа, акомпозициа ҳәа изышьҭоу афакультет ахь, акомпозиторра. Ашәақәа рыҩра, амузыка аҩра, классикатә музыка, аԥсуа классикатә музыка, убри сара сгәазыҳәара убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Дәықәла. Ара аҭагылашьа шыжәбо ала, хәыҷык ҳагын ҳааҳәуан, аха абри ҳаскьынра акәыцра снанарбаӡеит. Ус макьана ҳцалоит. Уажәы Рауль акалиа дҭалеит, аха изымгаӡеит, избанда ҳара ҳпокрышкақәа ҳзаҵагылои сареи Раули арҩыза амҩақәа рзыҳәан даара ицәгьоуп. Ари акалиақәа ара Урал, КамАЗ иаанрыжьыз, ҳа ҳтәқәа покрышкала даара ицәгьоуп. Аҷкәынцәа ирзаҵагылоу апокрышкақәа 38-қәа, Арҭ рзыҳәан иаҳа имариоуп. Уи азыҳәаноуп аҩыза акалиа ҳзызымгаз. Сара сҟны ижәы сшааиуаз абра ҳаскьынла исҳаит, акалиа сымбаӡеит, аха сшьҭасыжьит, аха макьана ҳмааҳәӡеит, ҳгәы ҳарӷәӷәоит. Иҟоуп ашәарахь сызцәырҵыз аҭыԥқәа, иаҳҳәап, абри иара ашьхара абас ахыхь ҳанхалоз, уи ахаан иҟамлаӡацызт, убри аҟынтәи даараӡа ашәара сызцәырҵит. Ҳанаауаз амҩаҟны Ҳамидан иласҳәеит, ашәара ахаан исызцәырҵӡомызт ҳәа, аха усгьы ашәарақәа ахьсызцәырҵызгьы ыҟоуп. Цабал ҳааит, ҳамҩа шԥоубеи? Ҳазҿыз ҳус аганахьала зегьы убеит, ухаҭагьы уацныҟәон ҳазҿыз, иугәаԥхама, уасҵаар сҭахын. Сара даараӡа исгәаԥхеит, аиаша азыҳәан, раԥхьаӡа амҩа ҳанықәлоз иаҳшәырбаз абри, нас, амҩа иаҭаху амыругақәа зегьы, убри ҳҭахҵәыҟьахеит, аиаша азыҳәан. Иара абри, иахьӡу, аҳәынҵәаршьшьырақәа ҳанырҭысуазгьы, убри амашьына нас ашьҭахь иго, аԥхьа иааго, убри амашьынақәа ишәыцхраауаз, нас амни атросқәа исшәырбоз, нас иара апокрышкақәа рырдара азыҳәан иҟашәҵаз, убри зегьы, аиаша азыҳәан, иаҳҭаххеит. Даараӡа исгәаԥхеит, аиаша азыҳәан. Бзиара узыҟалааит, даара сгәы иахәоит абри ахьугәаԥхаз, ҳара ҳазҿу аус аԥхьа наргыланы аԥсышьароуп. Ашьха ҳанаауа, илаԥха-гәыԥха ҳҳәоит, убри илаԥха-гәыԥха умазаат, уахьыҟазаалакгьы абри аҩыза ахара аԥшӡара иаҵанакуа ныҟәугаат, иҭабуп идуӡӡаны ишәасҳәар сҭахуп саргьы. Инал, шәгәыԥ ахь дшәыдышәкылома, дышԥажәбо? Макьаназы аԥышәа дыбимаӡам шәа шәеиԥш, аха. Дҳадаҳкылоит, ҳәамда, уи аус иаҵанакуа агьама бзиа ибоит, агәыблара иааирԥшыз ҳара ҳзыҳәан аԥхьа инаргылан еиӷьу акы аҟаӡам. Убри агәыблра аныҟоу, егьи зегьы аԥхьаҟа ԥшӡала зегь ҟалоит, умашьынагьы уҭатәаны, абра уааины уҳадгыланы аӷьараҳәа уацныҟәоит, убыс саргьы салагеит, аԥхьа агәыблроуп иаҭаху уи аганахьала. Амашьына анаасхәалак иаразнак насышәзааиуеит. Бзиара узаала. Бзиара узаала. Абра иахьа ҳахьыҟоу ҳаԥсрароуп, ҳаԥсҭазаароуп. Нас убыс ҳгәы иаанагеит, ҳгәы иаҳҭахеит. Иахьа нас ҳмашьынақәа ҳартәаны, хәыҷык ҳкатаиас, нас ҳаԥсадгьылоуп, нас ҳабацәа ахьеибашьуаз, убри зегьы аҵа акгьы амоуп. Бзиара узаалааит, хани ужәаат. Илаԥха-гәыԥха шәымазаат, шәахьыҟазаалакгьы Анцәа дышәхылаԥшаат, абри аԥшӡара ахарахь ҳааит, абас ҳахьыҟазаалакгьы ҳгәырӷьо, ҳаччо, ҳахәмаруа Анцәа ҳаимҭаат, Анцәа даҳхылаԥшаат, аба унапы ҳаноуп, аҷкәынцәа, абра ҳзеизаз зегьы абзиара иатәуп, ҳахьыҟазаалакгьы абас абзиарақәа рзыҳәан ҳаибабалаат, шәахьыҟазаалакгьы Анцәа дышәхылаԥшаат, бзиара шәзаалаат. Амин, Анцәа иҳәа. Еимыздеит, мой брат. уҳәартә ауп. Абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп идуӡӡан, иахьа абас сара знык ауп абас сахьаахьоу амашьынақәа срықәтәаны, даараӡа угәалаҟазаара шьҭыҵыртә иҟоуп. Шәара шәызегь шәыччо, шәыхәмаруа, аӡәы даашәыхәаԥшыр, шәызегьы шәеишьцәазшәа џьишьоит, нас еишьцәа гәакьақәа, ус еишьцәоуп, аха еишьцәа гәакьақәа реиԥш убыс шәыхәаԥшуеит, иҭабуп идуӡӡаны, бзиара шәзыҟалааит, Анцәа дышәхылаԥшуа. Бзиара узаалааит, Хани, ужәа. Ҵабал. Ара аԥсабара иаша азыҳәан даараӡа иԥшӡоуп. Уахьынаԥшы-ааԥшуа зехьынџьара шьхароуп, аҳауагьы даҽакуп. Амрагьы ҳара ҳанаауаз ақәра иалагоз џьаҳшьон, аха амра ҳҿаҷҷо, абас ҳгәырӷьара ҳацеиҩнашоит абри аԥсабара ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Амҩа сықәуп, амрацара ашәахәа сеицҿаԥхоит. Хәыцрак самоуп сымацара, сыхшыҩ еилагоит. Баи, баи, сылашара, баи, баи, сыблеиқәара, ба бами сгәаҵа иҭоу. Баи, баи, сылашара, баи, баи, сыблеиқәара, ба бами сгәаҵа иҭоу. Уара даре рашьа, уара дара, уи Шьараҭын, уа, уа, уара да, уара дара да. Уара даре рашьа, уара да, уа, уара да. Уа, уара да, уара дара да. Уара даре ра да, уара да, уа, уара да. Ҳара ҳаруал еиҳабы ус иҳаиҳәон есыҽны, ус ҟаҳҵароуп шәеизганы, шәызбалароуп шәыӷәӷәаны. Аҳаҳаира шәаҵамхан, ацәгьа зызуа дышәмышьҭлан. Ацәгьа зызуа, ацәгьа зызуа, доуҳажьӡом, доуҳажьӡом. Аҷкәынцәа, шәызегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьа иаҳшәырбаз амаршрут. Сгәы иаанагоит, ҳасасгьы ицәгьамкәа инаигӡеит ҳәа. Шәиашоуп, шәиашоуп, зегь даара бзиоуп, иԥшӡоуп, наигӡеит ишақәнаго. Гәдиса ҳадҵа хада қәҿиарала инаугӡеит, ус анакәха, уаргьы аҷкәынцәа шәызегьы иахьа ҿыхәала ишәҳәар шәылшоит. Ҳара иҳалшоит!